Incwadi yezenzo isahluko sesibini iyafundeka. Ke kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentekoste, baye bonke bemxhelomnye ndaweninye, kwaza ngequbuliso kwaphuma ezulwini isandi esinjengesomoya ovuthuzayo ngamandla, sayizalisa indlu yonke ababehleli kuyo, kwabonakala kuyo iilwimi ezabekayo, ngathi zezi zomlilo, lwa olo lwahlala phezu kwabo bonke ngabanye, bazaliswa bonke nguMoya Oyingcwele, baqala ukuthetha ngeelwimi zimbi, njengoko uMoya wabanika ukuba bathethe baphimisela. Ke kaloku kwakumi eYerusalem apho amaYuda, amadoda amoyikayo uThixo, evela kuzo zonke iintlanga eziphantsi kwezulu, sithe sakubakho esi sandi, yabuthelana inkitha yadubadubeka, ngokuba bonke ngabanye babevela, bona bethetha ngezokwamawabo iintetho. Bathi nqa ke bonke bamangaliswa, wathi omnye komnye, "Kanene abo bonke bathethayo asingamaGalili na? Kutheni na ke ukuba sibeve nje sonke ngabanye bethetha ngezakwamawethu iintetho esazalelwa kuzo, thina maParti namaMedi nama-Elam, nathi simiyo kwelaseMesopotamiya, kwanelakwayuda, kwelasePhadoki, kwelasePonto nakwelase-Eyijiya, kwelaseFrigi nakwelakwasePamfili, kwelaseYiphutha nasemacaleni aseLibhi ngaseKhirene, nathi bahambi baseRoma, singamaYuda nje, kwanabangemi eBuyudeni, thina maKrete nama-Arabhu, sibeva bona bezithetha ngokwezakomawethu iilwimi izinto ezinkulu zikaThixo. Bathi nqa ke bonke bakhohlwa, omnye esithi komnye, aze ingaba ifuna ukuba yintoni na le nto? Abanye ke babehlekisa ngabo, besithi bahluthi yiwayini enencasa. Ke kaloku uPetros usuke wema nabala-14, waphakamisa ilizwi lakhe, waphimisela ukuthetha, wathi kubo, "Madoda, maYuda, nani bonke nimiyo kwelaseYerusalem, makwazeke oku kuni, niwubekele indlebe amazwi am, aba abanxilile, njengoko nina niba kunjalo, kuba kuselilixa lesithathu lenini. Oku kona koko kuthethweyo ngomprofeti uYoweli kwathiwa, kuyakuthi ngaloo mihla yokugqibela, utsho uThixo, ndimthululele uMoya wam phezu kwayo yonke inyama. Baprofete oonyana benu neentombi zenu, athi amadoda enu abone imibono, namadoda enu amakhulu aphuphe amaphupha. Ewe, ndaye phezu kwabakhonzi bam naphezu kwabakhonzazana bam ngaloo mihla, ndiya kumthulula uMoya wam baprofete. Ndenze izimanga ezulwini phezulu, nemiqondiso emhlabeni phantsi, igazi nomlilo, intshiyekela yomsi, ilanga liyakusuka libe mnyama, ithi inyanga ibe ligazi. Bathi phambi kokuba ize imini yeNkosi, leyo inkulu ibalulekileyo, bayakuthi bonke abasukuba belinqula igama leNkosi basindiswe. Madoda maSirayeli, uveni la mazwi uYesu waseNazaretha, indoda eqondakalisiweyo nguThixo kuni, ngemisebenzi yamandla nangezimanga nangemiqondiso, awayenza uThixo ngayo phakathi kwenu, njengokuba nisazi nani ngokwenu. Yena lo ukhutshwe ngecebo elimisiweyo likaThixo nangokwazi kwakhe exengelaphambili. Namthabatha ngezandla zabachasene nomthetho, nambethelela emnqamlezweni, namsika. Uthe uThixo wamvusa, wayikhulula inimba yokufa, ngokuba ebengenakho ukubanjwa kuko. Kuba uDavide uthi, usingisele kuye, ndahlala ndayibona iNkosi phambili kwamehlo am, ngokuba ingasekunene kwam ukuze ndingashukunyiswa